nanglitung angno ini lamthe ini klardak pen lamboy kipi pansi nilina tuman phalo jikidam tang tarik kripo army Assam Legislative Assembly budget session atu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Karbi Anglong along li ke Karbi Anglong Autonomous Council atum si ahempu holo dak bangke majok le ninghang pen ketodam labang elong le lapen mani du paruhum ji ninghang atum hanan bangke lahuri jana lo tonson si election ke dupon po lapen election punatu pasti labang solo Biswa Sharma karenje waidak pen si ninje lo waidak pen ninje angbong pen nilitum MLA Bangpli Afan inut abangku KSA Presiden mesti kecekrom ame thang sing cekrong bori amere Samson Teron alang li nili wanang pulo Dr. Himanta Biswa Sharma karenje ahut Karbi Anglong kan Bangpli MLA atum avidet ma thek dunong nadet ma amek cechar dun nadet ma alam the ki pu buji jedet ma arjun the jedet ma pu nili tumhan nangi pu la soram the putha nili kene yang dung halo nili tumhan abang solam mangkar bok abang tu Samson Teron alangli KSA Presiden tu kecekrom rata tu nang bak dipin pen student community atum nang lipan nang bak dipin pen nang li same style KSA Presiden Samson Teron group pu kecekrom kerak kap nang lipan ke kerak pula suarmu do nang li ningalong pudela kerak kap Arjun tek the nildung hola seson ude bang do ave usidame nangli nu tek sere sere munit pulo takte nangli lam ganenji charli tha nangli chipong me alam sin nangli kai ganenji be nangli chipong tung pik si chipong tung pik pulo takte la bangke chipong ya pana bangle army chitik dada Seta Karbi alam tame ahom alam tame pao alam tame kecethan kecepare alam kecethan nu cepare nu pulang re cethan ni seta non sona langli amek abedet ma anu intong et ma lam buing der ma labane lampar si lampar keren dia bantu nasi nangli metang la cepat tata nangli nuet tong tante tek labu nang linuet tong de kini lam nili tumke MLA lo bulutang te khoda bangke akhitin alam thitin bang rengia long tin si thur dunang boy soy dunang ke poma nili tum handa lam kengi ya pordo nili tum handa lam nengi ya war saido nili tum handa solam long situng nengi naima nili tum da cicini soteng sin tum nengi tum nang letuk nang lening aling pini ne ono penap ne ono penap di ne ono penap tanda toy kalam kal aling ke leke nil tum ra ke claim dari ke ni tum ra house business attend pensi tu ke claim ko ke lasi Samson Teron ban nili nang letum pen pachina no alang li lam kanenje bang char litha la pen la son lam kang tang chepong me alam Ninggi dia di panili alang pancu ninggi lo pen hal bangsor ni Himanta Biswa Sharma kaningge ahok alang ke alang li BJR pen BJR alam kaningge lake Karbi Anglong pen angtan alam kaningge alang li bangsor prang ni nang delo ke Karbi Anglong ahem ke long lem buke Karbi Anglong Autonomous Council
hal tak bangke mani tangka maha do tum puluh tangte karbiang long ke longle nam longle kucini lor puluh tangte hoda ke longle nam bori nang nelo hoda ke hem dui tum na cikini bori nang nelo lagi efekson dobek lasi mani tangka maha do tum puluh tangte Sidul tribe hill tribe pada bahara tuman longle nam hitung hem cikini hitung puluh tangte nongau san mangoi murigau san mangoi guwahati san mangoi usalang long along lehem tuke Karbiang Thomas Council putang data pike BJR ta pangropon at luma kusi gue BJR Karbiang ngar royong si kopene government kam phangklem nai kopene lo sorban ke thak nai do pote lage Karbiang Thomas Council su decision en da bang nang huye kamel hala bang sorni Dr. Himanto Biswa Sarma BJR along le akenang sobdo pote rong asora phana bang longle gabi tum phana bang keron boni bhanda tuma thapompo lape nampar BJR ke longle kunatma kheta nadim do pote hoda sindum terek boni bhanda tuma tha de tahai pusi la kalangli karbiang longpen angtang alam the busak selang li kitu silang solam the abang alangli munit phana bang mang hujia phana bang la BJR ke Karbiang longar luta bang kaprek ke bangke longli pek pon epu tu alangli lapang sok kapan japon lama bangke alangli lakening pen kapan jalan pen doktor Himanto Biswa Sarma kaneng jelam ke lake paprek web selang li nengje Karbiang longar lu BJR itu pen ajak adison enjen pala Karbiang Thomas Council si enpu labang clear dalam li tanenge dak no je itum dak sorma tum kulita tum na tum menenge itum longle nam hai he le pini ali itum ahmed tum kisi kendam je panabang tum bor inang ko apotsi labang itum ke Clementon nai la ke Constitution of India 6 schedule ho borderline committee pensi kipipot usia langli ho sordi tanenge pondak siladang li putot Samson teron pan putot dilialang lihan than bonintung pacinintung halo lasi lam gan ye mukha bangke lang li tabe parliamentary award mukha le ningje ponchot simiji athe nilitum tame pilthe theket pule MLA keman pilthe theket lo pule nilitum assembly lo dudun pula mali cethana ceparena o hil tame lason lam kang tang pen lam kang lit pen ining chi me lam pen che tham che mum aba ke la ke chok che asi alang li phan ar lung tung alo nang li che bong tung pik ma che bong tung pik pulo tang te ke che bong ya lam bang le tum che tham na ar ni thik det chi me ji